من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Вай шахӀадатан бехкамаш дуьйцуш схьадогӀуш дара. الشرط الخامس, пхоьалгӀа болу бехкам, الصدق المنافي للكذب. Хьо ахь олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу оцу дашца бакъ хила везаш ву хьо иза, даггара олуш хила везаш а ву хьо иза, харц дерг доцуш, саг Ӏехорхьама доцуш, я сагана цхьаъ моттийтархьама доцуш, даггара Делан дуьхьа дегица тӀе а лоцуш хила дезаш ду хьо иза. وهو, и муха ду хьуна аьлча, أن يقول هذه الكلمة, хӀара дош ала деза ахь, и шахӀадат, ла илахӀа иллаллахӀ ала деза ахь, صدقا من قلبه, хьайн даг чуьра хьа ала дезаш ду хьо иза, хьайн метте гӀолла олуш, даг чу кхиниг долуш нах а ца Ӏийбеш. يوافق قلبه لسانه, хьан дог догӀуш ду-кх хьан матто бохуш долу хӀуманца. Ай, ахь метте мел дуьйцуш долу ла илахӀа иллаллахӀ, и АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела вац бохуш, ахь метте мел дуьйцуш долу хӀуманца дог а реза долуш, иштта хила дезаш ду-кх иза. Нагахь санна хьан дагахь ахь иза даггара тӀелоцуш доцуш, хьан метте ахь и мел дукха дийцарх цунах гӀуллакх хир дац, хӀунда аьлча Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлла: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم. АллахӀ бакъволу шун суьрташка, шун куц-кепиг хьуьйсуш вац, шун догӀмашка хьуьйсуш вац, ولكن ينظر, делахь и АллахӀ хьош ву, إلى قلوبكم وأعمالكم, шун дегнашка хьуьйсуш ву АллахӀ, шун Ӏамалшка хьуьйсуш ву аьлла. Цундела и даггара тӀелаца дезаш ду иза, даггара ала дезаш ву хьо иза. Реза а волуш, саг Ӏехорхьама доцуш, сагана моттийтархьама доцуш, хьайна цхьа хӀокху дуьненан гӀуллакхана аьлла а доцуш. قال الله تعالى, лекха волу АллахӀ аьлла, أستعيذ بالله: ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Нахана моьттехь бах АллахӀ, уьш шаьш бутар бу, уьш бекъ ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, и шахӀадат далийта шаьш, уьш ша и Ӏад бутар бу моттехь царна. وهم لا يفتنون, уьш ша зий а ца зуьйш, уьш ша зий а ца зуьйш, и бакъ бу я бац хьожуш. АллахӀана-м дика хаьа вай бакъ ду дац, вай дагара олу и ца олу, делахь вайна и хьагайтархьама. АллахӀ ша зуьйр ма ду боху. Адамаш, бусулба нах, и ла илахӀа иллаллахӀ мел олуш, ша зуьйр ву боху, цо и даггара аьлла ца аьлла, цунна гайтархьама. КхидӀа боху АллахӀ: ولقد فتنا الذين من قبلهم. Царел хьалхара берш ма зийра ша иштта. Цара и ла илахӀа иллаллахӀ аларх, уьш Ӏад а ца буьтуш, церан даг чуьра дерг гучудоккхуш зийра ша уьш, боху АллахӀ. ХӀунда зийра ша уьш? فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. И шайн даггара реза а болуш, лаа а лууш, оцу шахӀадатан муьтӀахь а болуш, цара и даггара шайн даг чуьра хьалааьлла ду и дош, я дац, я уьш харц луьйш берг бу, я бац, уьш бовзархьама аьлла. Иштта зийра ша уьш, боху АллахӀ. ولذلك, цундела, لم ينفع المنافقين من نطقهم بهذه الكلمة. Цундела мунафикъ нехан, оцу нахана пайда ма ца бина, ла илахӀа иллаллахӀ цара мел дукха бахарх. Делан элчанна юххе, Ӏалайхи ссалату вассалам, ма хилла и мунафикъ нах, и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш, шаьш бусулба бу бохуш. Делахь царна пайда биний цу дашо? Ца бина, хӀунда аьлча цара и даг чуьра хьал доцу дела церан, метта и хилла церан иза. لأن قلوبهم مكذبة بمدلولها, хӀунда аьлча церан дегнаш дуй, уьш дуьхьал хилла оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу, оцу дашо тӀенисдеш долу хӀуманна. فهم يقولونها كذبا ونفاقا. Цара и олуш дара харц луьйш, шолгӀа лелош, шайна хӀокху дуьненан цхьана пайдан дуьхьа. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.